sombra en la cintura, ella sueña en su baranda. Verde carne, pelo verde con ojos de fría plata. Verde que te quiero, verde. Bajo la luna gitana, las cosas la están mirando y ella no puede mirarlas. Verde, que te quiero, verde. Grandes estrellas de escarcha vienen con el pez de sombra que abre el camino del alba. La higuera frota su viento con la lija de sus ramas y el monte, gato garduño, eriza sus pitas agrias. ¿Pero quién vendrá y por dónde? Ella sigue en su baranda, verde carne, pelo verde, soñando en la mar amarga. Desfiladeros de cal aprisionaban un cielo. Compadre. Ya suben los dos compadres hacia las altas barandas, dejando un rastro de sangre, dejando un rastro de lágrimas. Temblaban en los tejados farolillos de hojalata, 1000 panderos de cristal herían la madrugada. Verde que te quiero, verde, verde viento, verde ramas. Los dos compadres subieron. El largo viento dejaba en la boca un raro gusto de hielo, de menta y de albahaca. Compadre, ¿dónde está, dime? ¿Dónde está mi niña amarga? ¿Cuántas veces te espero y cuántas veces te esperará? Cara fresca, negro pelo, en esta verde baranda. En el rostro del aljibe se mecía gitana. Verde carne, pelo verde, con ojos de fría plata. Un carámbano de luna la sostiene sobre el agua. La noche se puso íntima como una pequeña plaza. Verde que te quiero, verde, verde viento, verde carne. El barco sobre la mar y el caballo en la montaña. Huele a caballos y a sombra. Yunques ahumados sus pechos gimen, canciones redondas. Soledad, ¿por quién preguntas sin compañía y a estas horas? Pregunte por quien pregunte, dime, ¿a ti qué se te importa? Vengo a buscar lo que busco, mi alegría y mi persona. Soledad de mis pesares, caballo que se desboca, al final encuentra la mar y se la tragan las olas. Mira, no me recuerdes el mar, que la pena negra brota en las tierras de aceituna bajo el rumor de las hojas. Soledad, qué pena tienes, qué pena tan lastimosa. Lloras como de limón agrio, de espera y de boca. ¡Qué pena tan grande! Corro a mi casa como una loca, mis dos trenzas por el suelo de la cocina a la alcoba. ¡Qué pena me estoy volviendo azabache, carne y ropa! ¡Ay, mis camisas de hilo! ¡Ay, mis muslos de amapola! Soledad, lava tu cuerpo con el agua de las alondras y deja tu corazón en paz, Soledad Montoya. Por abajo canta el río, volante de cielo y hojas, con las flores de calabaza, la nueva luz se corona. Oh pena de los gitanos, pena limpia y siempre sola, oh pena de cauce oculto y madrugada remota. Todos estos poemas no hubieran sido creados de no haber pasado por la residencia de estudiantes de Madrid. Aquello era un templo del saber y del conocimiento. Por allí pasaron los más grandes artistas y científicos de la época. Albert Einstein, Marie Curie, Stravinsky. Para un hombre de provincia como yo, la capital representaba una ventana al mundo. De repente se podía romper la rima, la métrica, los temas.
me sobrevino una catarata de libertad que me dio el resto de mi obra. Y no solo a mí, Damas Alonso, Vicente Aleixandre y tantos y tantos. Éramos una sociedad dispuesta a cegar las cadenas de la literatura universal. Es que Europa era un animal herido después de la Gran Guerra, la más cruel y sangrienta que han visto mis ojos. Tras ello, a Europa le sobrevino una revolución artística y cultural como nunca antes se había visto. Fue la residencia donde conocí a Dalí, ¿verdad? Mi querida Salvador, fue, es y será la persona más imaginativa que existe. Todo lo que él creaba era algo sacado de lo más profundo de su subconsciente, algo mágico. Éramos más que amigos, éramos uno. Aún recuerdo aquel verano que pasamos en Cadaqués. Yo adoraba a su familia y en especial a su hermana Ana María. El tiempo y su amistad con Luis Buñuel hizo que nos separáramos. Pero me consuela pensar que no se pueden separar dos corazones que han latido juntos. Tiempo, envidia, distancia, son palabras vacías para dos personas que se han querido tanto. ¡Limpio zapatos! ¡Limpio zapatos! ¡Hola, señor! ¡Limpio zapatos! Asesinado por el cielo, entre las formas que van hacia la sierpe y las formas que buscan el cristal, dejaré crecer mis cabellos con el árbol de buñones que no canta y el niño con blanco rostro de huevo, con los animalitos de cabeza rota y el agua harapienta de los pies secos, con todo lo que tiene cansancio sordo-mudo y mariposa ahogada en el tintero, tropezando con mi cara distinta de cada día, asesinado por el cielo. Nueva York, la gran urbe, el sitio donde se juntan pobreza moral y dinero a partes iguales. ¿Sabe lo que más me sorprendió? Que en solo una ciudad conviva tanta gente como en toda Andalucía. La ciudad era pura decadencia, una mera fachada, un triste escenario de teatro donde la gente vive como animales alienados en sus madrigueras, desnaturalizados, sin esencia, solo respiraban dinero. Pero en medio de esa pesadilla nihilista, me encontré con el jazz que cantaban y tocaban los negros del Harlem, toda la fuerza de África en pleno corazón de Nueva York. Y eso me hizo volver a mi tierra, al Sacromonte, a los gitanos. ¡El mascarón! ¡Mirad el mascarón! ¡Cómo viene del África a Nueva York! Se fueron los árboles de la pimienta y los pequeños botones del fósforo. Se fueron los camellos de carne desgarrada y los valles de luz que el cisne levantaba con el pico. Era el momento de las cosas secas, de la espiga en el ojo y el gato laminado, del óxido de hierro, de los grandes puentes y el definitivo silencio del corcho. Era la gran reunión de los animales muertos traspasados por las espadas de la luz, la alegría eterna del hipopótamo con